Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Ӕнусы дӕргъы цалдӕр геноциды, нӕвӕдз авдазы размӕ 13 коммунары удгасӕй ныгӕд ӕрцыдысты иу ингӕны. Нӕвӕдз дыккӕгӕм азы Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны цыд карз тохтӕ. Дарддӕр мысӕм зынхӕст хъайтарты. Цхинвалы уагъд ӕрцыд хореографион ансамбль «Ироны хыгъдон концерт». Гуырдзыстоны ирон адӕмӕн дыууынӕм азты цы геноцид сарӕзта, уый историмӕ бацыд кӕд ирон адӕмы сӕрибаргӕнӕн тохы райдиан, уӕд бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой ирон адӕм. Ӕстӕм июнь историйы бацыд уӕззау бонӕй. Темӕ дарддӕр кӕны Плиты Георги. Ирыстоны историйы дыууынӕм ӕнус у иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджытӕй сӕ иу. Хуссар Ирыстоны ныхмӕ фыдракӕндты бындур уыд гуырдзиаг лӕгмарты фӕндон. Аланты историон зӕхх бацахсын, кӕцы уыдонмӕ куыд каст ӕмӕ сӕм ныр дӕр куыд кӕсы, афтӕмӕй у Гуырдзыстоны хай. Гуырдзыстоны нацистты фыдракӕндон ныббырстыты рӕстӕджы куынӕг цыдысты нӕ адӕмы хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Сассунын мӕ фыдӕлты истори, мӕ размӕйы цард, мӕ дуг, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕ бон зӕгъын афтӕ у, мӕ йӕ мах схониккам ӕнусон геноцид. Ома, Гуырдзыстоны чи фӕнды лӕууа паддзахады сӕргъ, фӕнды Жордания уа, фӕнды Шеварднадзе уа, фӕнды Саакашвили уа, фӕнды Гамсахурди уа, махӕн алкӕй рӕстӕг дӕр ис геноцид. Мӕнӕн хъуыдтӕ нӕ, мадам моргӕ кӕми дӕ сармадзантӕ ӕхсуй, де взаг ку кунӕг кӕнуй, дӕ туг де стӕдӕн ку дӕлӕмӕ ку кӕнуй, дин дӕ хуздӕр тохӕстӕттӕ ку бин кӕнуй, сӕ сывӕрхӕ ку кӕнуй, уый дӕр геноцид уӕдӕ цы у? Мӕнӕн хъуыддагмӕ дӕ комкоммӕ хӕдтӕхджытӕ ӕхсуй. Уымӕ гӕсгӕ ӕз нымайын афтӕ, ӕмӕ геноцид мах ӕрӕвӕрдта Гуырдзыстоны рдыгӕй, нӕ фарсмӕ куы ӕрцардысты, иуӕдӕй фӕстӕмӕ. Нӕ фарсмӕ куы фӕзындысты, куыд знӕм, куыд адӕм, куыд наци, афтӕмӕ иуӕдӕй фӕстӕмӕ махӕй уынынц сӕ удхӕссӕг ӕмӕ сӕ фӕнды мах скуынӕг кӕнын. Фӕнды сӕ мах нӕ тау нӕ уидаг сын нӕ зӕххӕй стонын, цӕй тыххӕй? Уымӕн ӕмӕ сӕ нӕ фӕнды ӕмӕ сӕ фарсмӕ исчи сӕхицӕй кӕнӕ истӕмӕй размӕ ракъахдзӕф кӕна. Фӕнды сӕ ӕрмӕстдӕр афтӕ ӕмӕ дунейыл уыдон куы уаиккой альбикон, мӕ иннӕрдӕм иу дӕр сӕ фарсмӕ куы уаиккой дзӕкъулӕт, фӕлӕ афтӕ нӕ вӕййы. Ис алкӕмӕн дӕр йӕхи ном, ис алкӕмӕн дӕр йӕхи ӕз, махӕн дӕр ис нӕхи ном ӕмӕ нӕхи ӕз. Фӕлӕ мах абон кӕсӕм дыууӕ намазы цаутӕ, мах абон кӕсӕм 13 коммунары хъӕбатырдзинадмӕ, сӕ хъысмӕтмӕ. Фӕлӕ мах хъуамӕ райсӕм ӕрмӕстдӕр иу цӕвиттон. Махӕн хъуамӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй мӕнӕ паддзахадӕн гимн куыд у, афтӕ хъуамӕ махӕн ӕхсӕвӕй-бонӕй нӕ хъусты зӕла, мах хъуамӕ алы бон дӕр нӕ ахуырдзаутӕн, студенттӕн, сывӕллӕттӕн кӕсӕм ӕмӕ сын ӕй сӕ хъусты тыххӕй садзӕм. Чермены ныхӕстӕ ссӕдзӕм азы махӕй кӕмӕй фӕуа рохы, уый не хсӕн ӕргъыстуат фӕлтау. Сыгъдысты хӕдзӕрттӕ, сыгъд ӕнӕхъӕнӕй Хуссар Ирыстон. Ӕмӕ ацы карз фыдракӕндты тыххӕй йӕ бонӕджы фӕстаг гуырдзиаг нацистты командӕгӕнӕг Валико Джухели. Цыфӕнды тӕссаг рӕстӕджыты дӕр кӕсы, уӕд рӕстӕджы цыд алы фарсӕй дӕр ирон адӕм нӕ фесӕфтой сӕ национ хиӕмбарынад. Гуырдзиаг нацисттӕ ӕрцахстой ӕмӕ дыууынӕм майы фехстой 13 коммунары, кӕцытӕ лӕууыдысты гуырдзиаг меньшевикты ныхмӕ. Диссаг у, нӕуӕдз авд азы рацӕуыны фӕстӕ дӕр дунеон ӕхсӕнад ӕмбӕлон аргъ кӕй не скодта гуырдзиаг нацистты фыдракӕндтӕн. Нымад не рцыд ирон адӕмы геноциды факт, кӕд ацы хъуыддагӕн ӕппӕт бындуртӕ дӕр ис, уӕддӕр. Гуырдзыстон куынӕг кодта Хуссар Ирыстоны адӕмы национ фыдӕхдзинады ӕнусон концепцимӕ ӕмӕ иуӕй-иу политикон мотивтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр хорз уый у, ӕмӕ ирон адӕмы сӕрибардзинады ныхмӕ Гуырдзыстон периодикон ӕгъдауӕй цы тохтӕ рацыд, уыдонӕй алкӕцыйы дӕр ӕмбылды кӕй кодта. Хуссар Ирыстон уӕвынад кӕны ӕппӕт карз историон цаутӕм нӕ кӕсгӕ, ӕмӕ сӕ национ химбарынадыл ӕууӕндгӕйӕ ӕнцой кӕны ӕрмӕстдӕр историмӕ раст ахастыл. Хуссар Ирыстоны адӕмы цалдӕр хатты ныццӕгъдыны фӕдыл та бӕрндзинад хӕссы Гуырдзыстон, куыдфӕнды куы архайой, цӕмӕй ацы хъуыддагыл ма басӕттой, уӕддӕр. Плиты Георги Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. 70 азы рацыды фӕстӕ та Гуырдзыстон радон геноцид сарӕзта ирон адӕмӕн. Дыууӕ фондз азы размӕ Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны цыдысты карз тохтӕ. Уӕд гуырдзиаг сырдты амӕттаг бацис Лалыты Инал. Ууыл цыд ӕрмӕстдӕр дыууын дыууӕ азы. Хъайтары тыххӕй у Оттаты Аленӕ ӕрмӕг. Ам бирӕ хъайтар лӕппутӕ ис ныгӕд, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой ӕмӕ радтой сӕ уарзон Ирыстон ӕмӕ адӕмӕн. Уыдонӕй сӕ иу уыд Лалыты Инал. Хӕрзӕвзонг, цардбӕллон лӕппу царды алцӕуыл дӕр тагъд кодта, цӕмӕй хатыд, бирӕ йын кӕй нӕ бантысдзӕн цӕрын. 25 азы размӕ ӕстӕм июны гуырдзиаг фашистты къухӕй фӕмард Ирыстоны хуыздӕр хъӕбултӕй сӕ иу Лалыты Инал. Уый райгуырд 1990 азты Хуссар Ирыстоны. 1988 азы йӕм ӕрсидтысты ӕфсады рӕнхъытӕм. Службӕ кодта Кемеровы областы. 1990 азты ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Шофырӕй кусынмӕ бацыд тагъд ӕххуысы службӕмӕ. Иналы ӕфсымӕр Эдуардӕн уыцы уӕззау бонтӕ мысын ӕнцон нӕу. Тагъд ӕххуысы службӕйы уый йе фсымӕримӕ куыста иумӕ. Фӕлӕ Инал куы фӕмард, уӕд уый дӕр йӕ куыст ныууагъта ӕмӕ бацыд ӕндӕр куыстмӕ. 1990 дыккӕгӕм азы карз тох куы цыд, гуырдзиаг фашисттӕ куы мардтой сывӕллӕтты, зӕрӕдты ӕмӕ сылгоймӕгты, ӕхстой рынчындон ӕмӕ ӕндӕр объектты, уӕд тагъд ӕххуысы кусджытӕн дӕр ӕнцон нӕ уыд. Уыдон цӕсгомджынӕй ӕххӕст кодтой сӕ куыст. Ӕстӕм июны Иналы рад нӕ уыд. Уый хъуамӕ куыстаид фарастӕм июны. Фӕлӕ хъуыддаг афтӕ рауад, ӕмӕ уый бакуыста йе мкусӕджы бӕсты. Ӕвзонг ӕмӕ хъӕбатыр лӕппу уыд Инал. Уый уыцы бон уӕззау рынчынты ласта вертолетмӕ. Зынгхуыссынгӕнӕн хаймӕ бацыд бензин курынмӕ, уый уыд йӕ фӕстаг сулӕфт. Уырдӕм ыл сӕмбӕлд нӕмыг ӕмӕ фӕмард. Еще 90-е годы. Мӕз мӕхуыдтӕг скорый куыстон шоферӕй. Este еще мӕхимӕ ракодтон, росмӕ ӕмӕ имӕ бакуыстам. Куыста скорый. Я куыст кодтам. Este 92 годы, 8 июня. Я Байсалкатадитинг гөржевдги. Аяхыттаг юразма куста, яхисмелер науди. Скорый менеджеди. Скорый машина алды, машина алды бисме. Жед бутус куста директоры. Нафта инал. Надам дакусын кан дай хайхала дам тутун. Хаттан бакушча, памятан бакус. Хайда авто залдан амарта хенадам бакушча. Райта кусын аргиме. Каджи вертолет меласта, шафты, каджи венг ласта. After duada valas valas kutta ignagi. Даже ma ma tajtu yusmer jami me jami tumatara shortgi. Я сар ма лес kut qamqamasha un chari boya madam madam kut qaman waj. After yada man khas kutta. Цалынмӕ йӕм ӕфсадмӕ не рсидтысты, уӕдмӕ Инал ӕркодта бинонтӕ. Баззад ын чызг. Ныридӕгӕн ыл цӕуы 17 азы. Йӕ фыд куы амард, уӕд та йыл цыд 5 азы. Ӕрвылаз дӕр ӕстӕм июны Иналы хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ, ӕмбӕлттӕ ӕмӕ къласӕгтӕ ӕрбацӕуынц Иналы ингӕнмӕ ӕмӕ йыл сывӕрынц дидинтӕ, зӕгъынц ын рухс. Иналы мад Варвара ацы уӕззау бон уысмгай ӕрымысы. Хъуыды кӕны, фӕстаг хатт ма Инал хӕдзары къӕсӕрӕй куы рбакаст, зӕрдӕрыстӕй йын ӕркӕсы йӕ къамтӕм. Juodes kuttame, hinne bachis midame katsen bacharme. Ne da mama Varteda mamisan tubane bedel mardi medame komeralassun. Madam nene adzen safteda machsens. Mertelasta bolnica, me bolnica kostame skorin dernici kosta. Ne cefte lasta virtaljutničast, me se kamer vista. Nirbozdechti, autlratsvikane nirbozdechti. Ахӕм зӕрмардия мардия хӕммӕ йӕ сӕр базиалын алахаст. Тыбылты Эмма уыцы азты куыста Иналимӕ иу бригадӕйы. Уымӕн ӕнцон нӕу уыцы бон мысын. Уыдон Иналимӕ иумӕ ластой цӕфты рынчындонмӕ. Уырнгӕ дӕр ӕй нӕ бакодта, рынчындонӕй сӕм куы фӕдзырдтой ӕмӕ сын ӕй куы фехъусын кодтой, Инал кӕй фӕмард, уый. Vadem fastanato urdi omarovostoikui tidadifazzioni davedos kolcsotoitosaine. Nekuralostaz manna bohtoinolima. Ittom vatterditum zionima todom schoboru tingerstui. Ma man ordamar bokulto hausse перестолько midagi mехадак фастамоздахтайлосна. Просто буквально через несколько минут больница журнала шофера ракета больница. Я уже был то не на люди. Конечно, мохтарин дарамор вашафт хозатта фестам. Ma vošadastam ma jasarudi jasarusam baldis. Ma promo tuđna mesti pensioni. Fala i dojet avalda. Шаломех шкоттагнишдад яхина иткутто. 1985 az Kakros шалмехеш неройдет ма мин форосада невецам az nem körgyekte körbosod nevec фыццагам az nem erbosidi кустме лалате инал гөржекте nem кустой ма удон сразу фабредест ордки ма nem кусак невети ма офта молодой лапута qaruджи лапутар бошид nem nem ройдет куст кусен. Лалыты Инал равдыста йӕхи тынг хорз адӕймагӕй, хъаруджынӕй, алы хатт дӕр мӕнӕ ахӕм хъуыддӕгтӕй уыди, алы занитӕй нӕ куы хстой, уӕд нӕ даже сылгоймӕгтӕй нӕ уагътам. Мӕ нӕлгоймӕгтӕ алыгъдыстӕм сразу ракетӕйы фӕстӕ-иу алыгъдыстӕм, мӕ-иу короче базыдтам-иу, жургӕ дӕр-иу нӕм нӕ фӕкодтой, афтӕмӕй-иу ацыдыстӕм. Сӕфты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕ Иналы хъуыды кӕны ныфсджын ӕмӕ ӕгъдауджын адӕймагӕй. Ӕстӕм июны Мадинӕ ӕххуыс кодта Иналӕн уӕззау цӕфты вертолетмӕ ласынӕн. Алы хатт дӕр уыдтам, цыфӕнды хӕсты быдырӕй, уӕддӕр та-иу йӕ тагъд схӕцы машинӕйыл ферттывта. Ма тынг цыфӕнды хъуыддӕгты дӕр-иу нӕ фӕтӕрсгӕ та-иу кӕсмӕ та-иу инал ӕрбаскъӕфта, инал ӕрбаскъӕфта. Стӕм июны тынг прис йӕхиуырдгонау сузы, иу къӕртӕ сузынчмӕ. Вертолет ӕрбадти Тъбетырдге. Ма Инал ӕмӕ фӕзырдтой, Инал ӕрбассыдис мӕ сывӕрдтам уӕззау сӕфтӕ. Мӕ сӕ фӕхӕццӕ кодтам вертолетмӕ. Ма вертолет нырма не стахти ӕмӕ ма мах дыккаг хатт хъуамӕ рацыдаиккам. Ӕнхъӕлмӕ ма нӕм кастысты ноджы рынчынтӕ. Ма вертолет дӕр уым ӕнхъӕлмӕ кастис. Ма адон носилкъатӕ куы вӕрдтой, уӕд ма цыдӕр хъуыддагыл балыгътӕн. Ӕрлыгътӕн ма Жебрионийы раз нал уыдис. Инал ӕмбӕлтты хсӕн дӕр хъайтар уыди. Уый никуы йӕхи нӕууон кодта хъуыддӕгты. Уымӕн ӕмӕ ирӕт тагъд ӕххуысы машинӕтӕ тынгдӕр хаудтой сӕстымӕ, тынгдӕр рисковат кодтой хӕсты мидӕг. Ма иуӕй уыдтам, мӕнӕ та Инал сӕ хуызӕн районӕй ӕрбаласы уӕртӕ пристӕ йедтӕй куыд ӕрласта, куыд-иу ацыди, куыд-иу ӕрбацыдис. Ма йемӕ хъуамӕ ацыдаин, фӕлтау ӕз куы ацыдаин. Чи зоны, мӕныл дӕр сӕмбӕлдаид, цы нӕ вӕййы. Ӕмӕ уый баззадаид, уымӕ мӕ лӕппутӕ тӕккӕ ӕвӕд фылдӕр хъуыдысты. Визовтӕн идола моси мосидыстӕн визов мӕ хазор дӕр сыгъди, горож дӕр сыгъди. Уыдон оххуыссын кодтон, мӕ фӕстӕмӕ куы сӕсыдыстӕм, мӕ нӕйдыл сывӕрдтон. Школы вӕййын. Ну, салам нын радта мӕ. Сӕугӕсӕм зӕгъгӕ ис кодта, фӕлӕ салам нын радта мӕ. Цыдыстӕм уырдӕм, уырдӕм ӕрмонд ӕрбахӕццӕ афтӕ снаряд мӕнӕм сӕмбӕлди. Мӕ прӕгау калди мӕ. Махӕн машинӕ фӕурӕдтам, ӕрбалыгъдыстӕм. Лӕппутӕй хур ничи фӕсӕфимӕ. Мад мам скъори лӕууыди афтӕмӕй. Йӕ федтам зирахасти скъориамӕ. Хӕс моментмӕ нӕхи машинӕ ма больницӕмӕ баскъӕфтам. Уырдӕм дӕр нӕ хстой, нӕхицӕн дӕр рохизӕн нал уыди. Афтӕ сӕфты ластам. Йӕ бензинӕдджын фӕсимӕ итон бензин мын ратдзысты иу Мӕ момент афтӕ. Цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр ирон адӕм хъуыды кӕндзысты сӕ зынгхуыст хъӕбулты. Иналы хуызӕн хъайтар лӕппутӕ та нӕ мӕлынц. Уыдон кӕддӕриддӕр цӕрынц нӕ зӕрдӕты. Оттаты Алена, Хъоцыты Александр, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ныртон дӕр темӕтӕм. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста парламенты ног сӕрдар Гасситы Петры. Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта спикерӕн ӕмӕ загъта йӕ ног куысты бынаты ӕнтыстытӕ райгуырӕн бӕстӕйы размӕцыдӕн. Фембӕлды тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста парламенты сӕрдар Гасситы Петры. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн арфӕ ракодта ахӕм кадджын бынатыл кӕй баууӕндыдысты. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы куыст у бӕрнон ӕмӕ домы ӕппӕт тыхтӕ ӕмӕ хъарутӕй дӕр архайын. Вы прошли очень сложный путь. Вы награждены орденом мужества президентом Российской Федерации. Это, конечно же, вас обязывает служить больше нашей общей большой Родине и, конечно, Республике Южная Осетия. Доверие вам оказано, осталось просто оправдать, оправдать это доверие, конечно. Очень хочется, чтобы работа с населением, она не стала ниже. Я думаю, что те проекты, которые есть по работе с населением у депутатов, они будут продолжены, встречи с населением, встречи с избирателями. И работа парламента будет наращиваться, наращиваться и в плане принятия законов, наращиваться и в плане общения с населением, чтобы вникали в проблемы людей и чтобы мы совместно принимали меры для того, чтобы улучшить или устранить эти проблемы. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис иумиаг фӕстиуӕгджын куыстӕй. Огромная работа нам предстоит совместно по разработке законопроектов, законов. которые будут направлены на улучшение жизни наших граждан. Знаю, были проблемы между исполнительной и законодательной властью. Сегодня у нас есть все основания полагать, что работа двух ветвей власти выйдет на новый уровень, и взаимодействие оно будет абсолютно плотным. Хотелось бы пожелать вам в вашей работе успехов. Очень надеюсь, что те политические силы, которые сегодня представлены в парламенте, будут консолидированы в едином служении своему народу. И уверен, убежден, что все предпосылки и все основания для этого есть. Парламенты сӕрдар Гасситы Пётр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм хъарм ныхӕсты тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмбары йӕ куысты ӕппӕт бӕрндзинад ӕмӕ йӕ ныфс ис, паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕрдыгӕй дӕр ын стыр ӕххуыс кӕй уыдзӕн, уымӕй. Круг задач четко определен в вашей предвыборной программе. Краеугольным камнем в ней стоит консолидация общества. Поэтому я, как председатель парламента, считаю необходимым в первую очередь консолидировать все политические силы, которые находятся внутри парламента, чтобы они работали на благо нашего осетинского народа, того самого народа, который наделил нас высокими полномочиями депутатов. Со своей стороны я вас могу заверить, что в лице парламента, в моем личном, вы всегда будете находить твердую опору и поддержку всем начинаниям, которые вы начинали, работая в парламенте, и теперь которые нужно продолжать. Парламенты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, радон парламентон ӕвзӕрстытӕм ахӕм бирӕ рӕстӕг нал баззад ӕмӕ йӕ зӕрды ис, уымӕй кӕнгӕ цы у, уымӕй ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцӕуой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Не буду скрывать, буду стараться, чтобы партия, которую называют сейчас партией власти, она удержала свои позиции, может быть, даже увеличила их, но это ни в коей мере не в аспекте дискриминации других политических сил. Все должно пройти в честной, чистой, открытой борьбе. Спасибо вам, спасибо фракции «Единая Осетия» за доверие. Постараюсь оправдать. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, пропорционалон мажоритарон системӕмӕ рахизгӕйӕ, парламентӕн куыст уыдзӕн бирӕ, цӕмӕй 2010 азмӕ бацӕттӕгонд ӕрцӕуа закъонадон базӕ. Президент бахатыд, цӕмӕй ацы фарст скъуыддзаггонд ӕрцӕуа рӕстӕгыл. Мы уже подошли не впритык к выборам, а в этом году, в следующем году, не спеша, без сомнения, проработали законопроект, который бы определял нам выборную систему пропорционально-мажоритарную. Очень прошу, чтобы вы поручили соответствующим комитетам проработать вот этот законопроект. Причем я бы просил еще проработать другие конституционные законы, которые определяют у нас выборный процесс в Республике Южная Осетия, и максимально сделать так, чтобы вот эти конституционные законы не противоречили друг другу. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ис цалдӕр закъоны кӕцытыл хъӕуы кӕронмӕ бакусын. Проект, который мы в свое время начали вместе с парламентом о профессиональном парламенте, мы это, конечно же, будем делать. Закон, который мы приняли о льготном кредитовании малого и среднего предпринимательства, он тоже будет прописан. Сегодня мы как раз проводим консультации с Министерством финансов, с Министерством экономики. Я думаю, что те проекты, которые были заложены в парламенте, опять-таки в помощь нашим предпринимателям, опять-таки проекты, которые были связаны с оптимизацией работы самих депутатов парламента в целом, мы это будем продолжать. Паддзахады сӕргълӕууӕг парламенты ног сӕрдарӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ ног куысты бынаты, цӕмӕй сархайд уа бӕстӕйы размӕцыды хӕрзӕгӕн. Тыбылты Эльвира, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатоли фембӕлд Мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы коллективтимӕ ӕмӕ сын базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнджыты. Сӕ ног сӕргълӕууӕгимӕ базонгӕ сты хъӕууон хӕдзарады министрады коллектив дӕр. Президент Бибылты Анатолий абон фембӕлд мидхъуыддӕгты министрады кусджытимӕ ӕмӕ сын базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы. Наниты Игоры хорз зоны коллектив, зоны йӕ куыст ӕмӕ ӕппӕт ацы азты цӕсгомджынӕй службӕ кӕны райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы Наниты Игорь активон хайад иста хӕстон архайдтыты. Йӕ куысты рӕстӕджы кӕддӕриддӕр цӕсгомджынӕй ӕххӕст кодта йӕ разылӕууӕг хӕстӕ, зӕгъгӕ, ныфс ис, ныр дӕр йӕ куыст кӕй ӕххӕст кӕндзӕн ӕнтыстджынӕй. Ног министры разлӕууӕг хӕстӕн сӕ сӕйраг у фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕнын. Президент ӕрдомдта, цӕмӕй конд ӕрцӕуой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдагурӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы фӕткхалджытӕ конд ӕрцӕуой бӕрндзинадмӕ. Долгое время Министерство внутренних дел находилось без министра. Мною, президентом Республики Южная Осетия, принято решение о назначении на должность министра внутренних дел Республики Южная Осетия Наньева Игоря Георгиевича. Президент ма сӕрмагонд хъусдард аздӕхта наркоманийы ныхмӕ тохмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ наркоманийы ныхмӕ тох хъуамӕ уа карз ӕмӕ ӕвӕллайгӕ. Ӕмӕ нын нӕ фӕсивӕды чи хъӕстӕ кӕны, уыцы адӕймӕгтӕй алчидӕр хъуамӕ зона, карз ӕфхӕрд кӕй баййафдзӕн. Сӕрмагонд хъусдард ма здӕхт ӕрцыд фадыгон милиционерты куыстмӕ дӕр. Фадыгон милиционертӕ хъуамӕ зоной сӕ районы цӕрджыты иуылдӕр, афтӕ ма йӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ зоной. Задачи, которые в связи с назначением хочу поставить. В первую очередь, конечно, борьба с преступностью. Борьба с преступностью, почему? Потому что буквально за короткое время у нас произошло несколько грабежей. Считаю, что эти грабежи сделаны одними и теми же людьми. Я, насколько понимаю, почерк один. Это дело чести, начиная от рядового милиционера и заканчивая министром внутренних дел. Мы в коем случае не должны позволить, чтобы преступные элементы наводили здесь свой порядок. Главный порядок, который у нас есть, это закон Республики Южная Осетия, Конституция Республики Южная Осетия. Я думаю, что Игорь Георгиевич вместе с вами при полной вашей, конечно, поддержке справится с этими задачами. И, наконец-то, мы в этом деле наведем порядок. Мидхъуыддӕгты министрады раздӕры министр Лӕууойты Ӕхсар дӕр арфӕ ракодта Наниты Игорӕн. Я от всей души поздравляю Игоря Георгиевича с назначением на должность министра внутренних дел. Уверен, что Игорь Георгиевич успешно будет справляться с теми обязанностями, которые будут перед ним ставиться руководством республики. Имея такой большой опыт и в оперативной работе, и боевой опыт, что доказывают его боевые награды, человек полностью отдается своему делу, не жалеет ни сил своих, ни себя ради результатов своей работы. От всей души желаю вам, Игорь Георгиевич, прежде всего здоровья, успехов в работе, заслуженной благодарности населения, уважения коллектива и самое главное – это победа над преступностью. Уважаемый Анатолий Ильич, я вам желаю, чтобы вы в лице Игоря Георгиевича получили надежную опору и поддержку в решении важнейших государственных задач на благо народа Южной Осетии. Спасибо вам большое. Инӕлар-майор Наниты Игорь бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ бацархайдзӕн йӕ разлӕууӕг хӕстӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕныныл. Товарищ верховный главнокомандующий, товарищи офицеры, коллеги, я знаю, что коллектив работоспособный, остается только работать, прилагая все усилия. Мой принципиальный подход и мое отношение к работе вам всем известно. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент банысан кодта, зӕгъгӕ уӕлдӕр ранымайгӕ фӕдыздӕхӕнтӕн республикӕйы къухдариуӕгад кӕндзӕн алыварсон ӕххуыс ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ ӕфсӕддон адӕмӕн офицеры намыс хъуамӕ уа цардӕй бӕрзонддӕр. Уый фӕстӕ президент Бибылты Анатоли фембӕлд паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы коллективимӕ. Ам дӕр кусджытӕн базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Бибылты Ацӕмӕзы. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ паддзахадон хъахъхъӕнынады куысты сӕйраджыдӕр у фӕтк ӕмӕ кусджытӕ хъуамӕ ӕмбарой, цы бӕрндзинад сыл ӕвӕрд цӕуы, уый. Афтӕ ма ӕмгуыст хъуамӕ кӕной республикӕйы ӕппӕт паддзахадон структурӕтимӕ дӕр. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Гуыцмӕзты Муратӕн йӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй. От каждого из вас зависит жизнь руководителей Республики Южная Осетия. Здесь служат люди, которые прошли войны, служат люди, которые прошли Афганистан, служат люди, которые награждены государственными боевыми медалями и орденами Республики Южная Осетия. Каждый из вас отдельно достойный человек. И я бы очень хотел, чтобы как подразделение мы себя вели тоже достойно. Уважительное отношение к народу, к людям, уважительное отношение к другим структурам и абсолютное взаимодействие с этими самыми структурами. Гуыцмӕзты Мурат дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон хъахъхъӕнынады коллективӕн ӕппӕт ацы азты сӕ иузӕрдион куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, коллектив кӕй балӕудзӕн Бибылты Ацӕмӕзы фарсмӕ ӕмӕ иумӕ сӕ профессионалон хӕстӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ну, фыццагӕйдӕр бӕсты фӕнды зӕгъын лӕппутӕ. Бузныг уын зӕгъон, мӕнӕ иумиаг куыд сфӕкодтам. Нӕ разы цы хӕстӕ уыди, уыдон куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй ӕххӕст кодтам, уый тыххӕй мӕ фӕнды уӕлдай бузныг уын зӕгъон. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ президентӕн Бибилты Анатолийӕн. Абон именно нӕ коллективӕй кӕй равзӕрста, именно ахӕм лӕгы кӕй равзӕрста, кӕсӕй зонӕм. Алчидӕр нӕ зоны Бибилты Ацӕмӕзы. Кӕсыйы зонӕм куыд ӕгъдауджын, куыд ахӕм адӕймаг кӕсы охрана зоны алырдыгӕй дӕр. Стыр бузныг зӕгъӕм сӕрӕй мӕнӕн нӕ президент Анатолий Бибилов исӕн ахӕм должностмӕ ахӕм должностмӕ кӕй бауӕндыдис. Фӕнды зӕгъын ноджы дӕр сымахӕн стыр бузныг ӕмӕ дарддӕр дӕр хъусы куыст кӕнӕм зӕрдӕйӕ уверена, ӕмӕ цыдӕриддӕр хӕстӕ нын хицауад дара, цыдӕриддӕр нӕм ӕмбӕлы закъонмӕ гӕсгӕ, уыдон сӕмӕ хӕс кӕнӕм, уыдон ӕнды иууылдӕр. Фембӕлды рӕстӕджы паддзахадон хъахъхъӕнынады коллектив президентӕн фенын кодта ведомствойы бӕстыхайы ӕдзӕллаг уавӕр, уый у капиталон ӕгъдауӕй цалцӕггӕнинаг. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытӕм бавдыста сӕ ног сӕргълӕууӕг Пухаты Левы. Министрады коллективимӕ фембӕлды рӕстӕджы банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, коллективы раз цы хӕстӕ ӕвӕрд ӕрцӕуа, уыдон хъуамӕ ӕххӕст цӕуой дырысӕй. Хъӕууон хӕдзарады райрӕзт та у сӕйрагдӕр. Президенты барамынд бакӕсгӕйӕ Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, нырӕй фӕстӕмӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕй. Пухаева Льва Ароновича вы знаете, большинство, наверное, из вас знает, 2001, второй, он работал замминистром сельского хозяйства. Какой-то опыт у человека есть, но я думаю, что дальше в его работе вы ему будете помогать. Коллективимӕ фембӕлды рӕстӕджы Пухаты Лев бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фадыджы проблемӕтимӕ хорз зонгӕ у ӕмӕ йӕ тыхы цы уа, уымӕй ӕппӕт дӕр сараздзӕн, цӕмӕй размӕ рацӕуа. Бузныг нӕ президентӕн уыйас хӕс мын кӕй бахӕс кодта. Рацигӕн коллективимӕ ноджы ма цыдӕр хорз хъуыддӕгтӕ сарӕзта. Нӕ бон куыд у, афтӕ. Гӕззаты Еленӕ Коцтаида Куыдзиты Азӕмӕт информацион рауагъдабон. Республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд Уӕрӕсейы президенты ӕххуысгӕнӕг Владислав Сурков. Уый азылд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт объектыл. Абоны райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы президент ӕххуысгӕнӕг Владислав Сурковы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг бузныг загъта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта, Уӕрӕсейы Федераци нӕ бӕстӕмӕ кӕй здахы стыр хъусдард. Республикӕ ӕппӕт территорийыл дӕр конд цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ, кӕцытӕ алцы азтӕ дӕргъы сты хъусдарды бын. Афтӕ ма ӕнтыстджынӕй реализацигонд цӕуы Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд. Реализацигонд цӕуынц уӕлӕмхас бадзырдтӕ дӕр. Просим вас назвать уже язык не поворачивается, потому что многие годы, практически несколько лет вы непосредственно занимаетесь проблемами Осетии и экономическим развитием, и восстановлением Республики Южная Осетия, восстановлением социальных объектов. И мы прекрасно видим, что с момента начала вашего руководства процессами восстановления вот этими крупными компаниями нашей экономики, но экономики и инфраструктуры, оно дало реальный результат. И по дорогам, и по объектам, которые сегодня у нас есть, и по там, кинотеатр в Гдилу. Реально продолжаются работы, работы по Оленегорскому району, где у нас сегодня меняется вся инфраструктура, да и по всем другим объектам, которые, в принципе, начались еще по программе 2015-2017 года. Я хочу вам выразить благодарность за то внимание, которое вы уделяете Республике Южная Осетия, причем пристальное внимание, которое вы уделяете. И, конечно, политические процессы, которые происходят, и реализация договора, который был подписан президентом Российской Федерации Республики Южная Осетия, его реализация, она тоже идет полным ходом. Практически все дополнительные соглашения, которые были определены этим договором, оно уже реализуется, уже практически все подписаны. И я думаю, что результаты, они уже есть. Бибылты Анатолий йӕхи ӕмӕ ирон адӕмы номӕй бузныджы ныхӕстӕ арвыста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинмӕ. Еще раз передать Владимиру Владимировичу Путину мои личные наилучшие пожелания, пожелания доброго, доброго здравия народа Южной Осетии и поблагодарить за то внимание, которое было оказано к тем проблемам, которые, конечно, мы были обозначены. Спасибо. Спасибо. Конечно, в свою очередь хочу от имени Владимира Владимировича также передать вам привет и тоже слова благодарности. Мы не так давно встречались. Работа по итогам вашей встречи на сегодня развернута в Москве. Думаю, что мы вместе с вашими коллегами все те поручения, которые Владимир Владимирович дал по итогам встречи с вами, выполним и будем стараться вас не подвести. Владислав Сурков банысан кодта, ацы фембӕлд кӕй у кусӕгон, ӕмӕ кӕд иу бон йеддӕмӕ нӕ ахӕсдзӕн, уӕддӕр уыдзӕн фӕстиуӕгджын. Сегодня, вы знаете, мы проводим сугубо рабочий визит, потому что в республике началась новая эпоха. Вы являетесь президентом, соответственно, будут наверняка внесены какие-то коррективы в политику экономическую и в политику по интеграции с Россией и в других направлениях государственного строительства. Мы открыты здесь к диалогу, готовы воспринимать эти новшества, вместе их обсуждать и думаю, что в основном будем их поддерживать, поскольку давно уже, слава богу, знакомы, знаю, что мы единомышленники, и вы упомянули о договоре новом, на базе которого сейчас наше сотрудничество углубляется. Я, пользуясь случаем, хочу еще раз вам сказать огромное спасибо, потому что вы тогда в качестве лидера парламентского большинства очень нас поддержали в этом стремлении углубить нашу интеграцию наших стран. И я считаю, что вы сыграли решающую роль в том, что этот договор сегодня мы имеем в той редакции, которая максимально содействует как можно более глубокому сближению наших стран. Задача нашего сотрудничества, думаю, что мы тоже видим одинаково, фактически в конечном итоге должно быть общее культурное, правовое, оборонное, экономическое пространство. И я думаю, что эта цель вполне реалистична, и мы ее, безусловно, достигнем в свое время. Спасибо вам. Фембӕлды фӕстӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг делегацийы уӕнгтимӕ азылд арӕзтадон объекттыл ӕмӕ бабӕрӕг кодтой куыстыты гъӕд. Читхъуты Регинӕ, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Фембӕлды фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий ӕмӕ Владислав Сурков азылдысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объекттӕй иу къордыл. Уый тыххӕй у Битеты Иринӕйы репортаж. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕххуысгӕнӕг Владислав Сурков. Делегаци бабӕрӕг кодта инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы социалон объекттӕ арӕзт ӕрцыдысты, уыдон. Президент Бибылты Анатолий, Владислав Сурков ӕмӕ делегацийы уӕнгтӕ азылдысты сывӕллӕтты ног рынчындоныл. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Плиты Агуындӕ уазджытӕн фенын кодта химӕисӕн хайады рынчынтӕ куыд цӕуынц, ист уыдӕттӕ. Владислав Сурков бацымыдис кодта, куыд ӕххӕст у рынчындон специалисттӕй. Цы уынгӕг профилон специалисттӕ цух уыд рынчындон, уыдон хуынд ӕрцыдысты Уӕрӕсейӕ. Анестезиолог, реаниматолог, неонатолог, эндоскопист. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрцӕудзысты сывӕллӕтты хирургтӕ дӕр. Уазджытӕн фенын кодтой реанимацион хайад дӕр, уый у иууыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр. Ацы хайады бакӕндимӕ рынчынтӕн фадат ис, цӕмӕй республикӕйы ӕддӕмӕ ма цӕуой, фӕлӕ ам райсой бӕрзонд медицинон ӕххуыс. Эндоскопион кабинет дӕр нӕ республикӕйы нымад цӕуы ногдзинадыл, фӕлӕ ацы хайад йӕ куыст кӕй кӕны, уый фадат дӕтты, цӕмӕй сывӕллӕтты афӕдзыдӕй райдайгӕйӕ басгарын уа нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи кӕны, ахӕм медицинон медицинон аппаратурӕйыл. Владислав Сурков бацымыдис кодта, уӕрӕсейаг специалистты сӕ сразӕнгард кодта ардӕм кусынмӕ ӕрцӕуынмӕ. Дохтыртӕ сӕ хъуыдытӕ загътой, зӕгъгӕ, Ирыстоны сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, стӕй сӕ ӕххуысы къух кӕй хъуамӕ фӕдарой сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕм. Что сюда вас привлекло, если не секрет? Ну, зарплата или какой-то интерес, или повышение какое-то? Ну, на самом деле, развитие и получение дополнительного опыта, становление службы. Нам это важно знать, потому что мы заинтересованы, чтобы здесь кадры были какие-то. Осуществляется комплексный, более профессиональный подход к лечению пациентов, то есть привлекаем различных консультантов, заведующих отделением к оказанию помощи. Комплексность помощи и преемственность между службами достигается объединением амбулаторного звена и стационарного. В этом закон. Битеты Ирина, Коцты Александр, информацион рауагъд Абон. Самарайы областӕй нӕ республикӕйы кусӕгон балцы ис делегаци. Уазджыты йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы никуы ферох кӕндзысты Уӕрӕсейы ӕххуыс. Нӕ республикӕмӕ Самарайы областӕй ӕрцыд делегаци. Делегацийы сконды ис 11 адӕймаджы. Йӕ сӕргълӕууӕг у Самарайы областы адӕмон цӕдисы сӕрдар Хуыгаты Ростик. Фембӕлд уагъд ӕрцыд хӕларадон уавӕры. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг дӕр цалдӕр хатты уыд Самарайы. Уым адӕм сты хӕларзӕрдӕ. Самарайы область ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бастдзинад та у ӕнгом Хуыгаты Ростикы руаджы. При своей должности председателя Союза народа Самарской области я знаю, что все делает для того, чтобы было общение между представителями разных национальностей, было взаимопонимание. Вот, и без сомнения, многонациональная Самарская область действительно может являться примером, как надо жить в дружбе, как надо жить во взаимопонимании и как надо просто жить, жить по-человечески. Спасибо, Ростик Расович, что опять очередной раз доставили нам удовольствие встретиться с нашими друзьями, со многими в Самаре познакомился, довольно-таки теплые отношения у нас сложились, конечно, это прекрасно. Прекрасно это и если уж выходить на такой государственный уровень, то прекрасно это, конечно же, в рамках договора, который подписан между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией о союзничестве и интеграции. Вот они примеры как раз этой интеграции, этих интеграционных процессов. Уый фӕстӕ Самарайы областы адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Ольга Гальцева бакаст арфӕйы фыстӕг Самарайы областы губернатор Николай Меркушевы номӕй, кӕцы уый арфӕ ракодта Бибылты Анатолийӕн, президентӕй ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йӕ ныфс ис, дарддӕр дӕр Хуссар Ирыстон ӕмӕ Самарайы областы хсӕн экономикон ӕмӕ хӕрзаудӕн къабазы ӕмкуысткӕнынад фидар кӕй кӕндзӕн. Самарайы областы губернатор Николай Меркушевы номӕй нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн Ольга Гальцева бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар. Уый ма радзырдта, Паддзахадон Думӕйы фӕндзӕм ӕрсидты депутат уӕвгӕ, куыд хъӕлӕс кодтой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм никуы ферох кӕндзысты, уӕззау рӕстӕджы нын Уӕрӕсе цы стыр ӕххуыс бакодта, уыдӕттӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад цымыдис кӕны Хуссар Ирыстонмӕ инвестортӕ ӕрхонынмӕ. Нам, конечно же, очень хочется, чтобы входили инвесторы, тем более Самарская область, она довольно-таки самодостаточная. Есть очень много больших градостроительных организаций, предприятий, которые могут для себя здесь найти возможности вложения своих инвестиций и получать, конечно же, дивиденды от этого. Фембӕлды кӕрон президент Бибылты Анатоли уазджытӕн балӕвар кодта Хуссар Ирыстоны дзуӕртты нывтимӕ монетӕтӕ. Гӕззаты Еленӕ, Коцты Аидӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ абон Самарайы областы делегацийы уӕнгтӕн арӕзт ӕрцыд пресс-конференци. Уыдон журналисттӕн радзырдтой сӕ балцы нысаны тыххӕй, афтӕ ма сын дзуаппытӕ радтой сӕ фарстытӕн. Самарайы делегацийы уӕнгтӕ пресс-конференцийы журналисттӕн радзырдтой паддзахад Аланимӕ се рцыды тыххӕй. Делегацийы сӕргълӕууӕг не мбӕстаг Самарайы областы адӕмы цӕдисы сӕрдар Хуыгаты Ростислав. Йӕ сконды сты Самарайы областы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ, хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ма егъау арӕзтадон компаниты къухдариуӕггӕнджытӕ. Ӕртӕ боны дӕргъы уыдон бабӕрӕг кодтой бирӕ бынӕттӕ ӕмӕ сыл Хуссар Ирыстон ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Чтобы развивать именно те отношения, которые есть и по общественной палате, по правам человека. Вот это бы хотелось вот это развивать между Самарской областью и Южной Осетией. Конечно же, экономические вопросы. Самарайы хорз зонынц Хуссар Ирыстоны тыххӕй. Уым дӕр ис ирӕтты уынг, ӕнӕхъӕн микрорайон, кӕцыйы сарӕзта Хуыгаты Ростислав, афтӕ ма скъола ӕмӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Самарайы областы адӕймаджы барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Ольга Гальцева уыд Паддзахадон Думӕйы фӕндзӕм ӕрсидты депутат. Растдӕр уыдон истой фӕндон Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл. 326 депутатов из 450 проголосовали за это решение. И мы, прежде чем голосовать, провели немало очень аналитических исследований. Мы слушали ваше руководство, вашу общественность на закрытом заседании Государственной Думы. Вот если бы, наверное, все общественность Российской Федерации увидела сегодня вот тот мемориальный комплекс, который вы посетили в школе, я думаю, вся Российская Федерация сегодня проголосовала именно бы за то решение, которое проголосовали депутаты Государственной Думы пятого созыва. Делегацийы уӕнгтӕ се ппӕт дӕр цӕттӕ сты Хуссар Ирыстонӕн баххуыс кӕнынмӕ адӕймаджы барты фӕдыл ӕхсӕнадон палатӕ саразыны, туризмы фарстыты фӕдыл. Кӕд нормативон барадон базӕ арӕзт ӕрцӕуа, уӕд аразджытӕ дӕр цӕттӕ сты нӕ республикӕйы хицӕн объекттӕ аразынмӕ. Пласт, на котором на туризме целые страны живут. Да. Это нужно развивать, развивать и развивать. Нужно задействовать все средства массовой информации, а также сарафанное радио. Вот мы приедем, будем много рассказывать, привлекать людей, потому что деньги должны оставаться здесь, не надо их увозить там за границу. И сейчас вся Россия работает на это. Цалынмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад нымад не рцыд, уӕдмӕ нӕ республикӕйы арӕзтадтӕ нӕ цыд. Ныр нӕм сӕрибардзинад куы ис, уӕд нӕ бон у инвестортӕ ӕрхонын, уымӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ инфраструктурӕ сӕндидзын кӕнын дӕр. Жизнь есть тогда, когда есть строительство. И строительство останавливается только в тех моментах, когда идет война. Поэтому то, что вам нужно очень много строить и развиваться, а чтобы строить, действительно, вот правильно сказала Татьяна Константиновна, нужна нормативная база, нужно правильно выстраивать, как строить инфраструктуру и все прочее. Поэтому мы, конечно, готовы, открыты и оказать любую помощь. И в то же время, если будут интересные проекты, то руководитель строительной компании, который сегодня вот мы все здесь присутствуем, мы готовы к сотрудничеству. И Делегацийы уӕнгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ис диссаджы ӕрдз ӕмӕ хъӕуы туристон маршруттӕ саразын. Уыдон дӕр цӕттӕ сты ацы хъуыддаджы нын баххуыс кӕнынмӕ. Культурӕйы министр Зассеты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн се рцыды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, бадзырд бафыссыны тыххӕй бакусын хъӕуы Самарайы областы культурӕйы министрадимӕ ӕмӕ сфидар кӕнын хъӕуы дыууӕварсон культурон бастдзинӕдтӕ. Через вас, через общественную палату, через гильдию строительства договариваться и подписывать договор с Министерством культуры Самары. Это город удивительной культуры и удивительного градостроения. В этот город нельзя не влюбиться. И Волга, наверное, дает право и, может быть, какой-то посыл, чтобы люди там работали на совесть. Хуыгаты Ростиславы фсымӕр Ирбег ӕххуыс кӕны Самарайы арӕзтадон факультеттӕм ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Тедеты Роза, Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы администрацийы цур ансамбль Ирон-ӕн уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Уыдон фыццаг рады сӕххӕст кодтой ирон национ кӕфтытӕ. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт дӕр аразы, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн бауарзын кӕна национ культурӕ. Горӕты администрацийы цур хореографион ансамбль Ирон-ы хыгъдон концертмӕ ирон культурӕ табугӕнджытӕй ӕрӕмбырд ӕнӕхъӕз зал. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана цалдӕр азы кусы сывӕллӕттимӕ. Ансамбль Ирон у бирӕ конкурсты уӕлахиздзау, кӕцытӕ уагъд цыдысты республикӕйӕн ӕддейӕ. Концертон программӕ традицимӕ гӕсгӕ гом ӕрцыд Симдӕй, кӕцыйы сӕххӕст кодта ансамблы кӕстӕр къорд. Стыр къухӕмдзӕгъдимӕ синемӕкӕсджытӕ сымбӕлдысты хӕххон кафтыл. Ӕвзонг кафджытӕ сӕрыстырӕй ӕххӕст кодтой алы змӕлд дӕр. Ансамбль Ирон сыххӕст кодта чызджыты ӕмӕ ӕндӕр кӕфтытӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд хореографион номыр дӕр. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты стыр райзӕрдӕ ахуыр кӕны ирон культурӕмӕ уарзондзинадыл. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, администрацийӕн дӕр афтӕ нӕ алыхатт дӕр кӕй сайдагъ кӕнӕ уыцы хъуыддагыл. Ноджы ма телевиденийӕн дӕр тынг стыр бузныг, алыхатт дӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууой. Мӕн фӕнды афтӕ, цӕмӕй Ирыстоны сывӕллӕттӕ, Ирыстоны хъӕбултӕ ирондзинады сайдагъ кӕной нӕ традицитӕ, не гъдӕуттӕ иуылдӕр нӕ фидӕнмӕ сӕххӕстой, дарддӕр сӕ скӕной. Уый амонд стыр хуызы дарддӕр. Концертмӕ хуынд ӕрцыдысты горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатуна бузныджы ныхӕстӕ загъта сывӕллӕттӕн, ахӕм рӕсугъд изӕр сын кӕй балӕвар кодтой. Ӕцӕгӕйдӕр, ӕхцондзинад ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта ацы концерт, уӕлдайдӕр рӕзгӕ фӕлтӕр йӕ архайджытӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Тар ӕнусты сӕрты абонмӕ нӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ ӕгъдау хӕссӕг сты нӕ традицион кӕфтытӕ ӕмӕ уым йе стыр хайбавӕрд чи хӕссы, рӕзгӕ фӕлтӕры чи цайдагъ кӕны ацы хорз хъуыддагы, уый тыххӕй мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын сӕйраджыдӕр Хуыгаты Дианӕйӕн. Чтобы для нас сделать и сказать вам огромное спасибо. Без ваших усилий, без вашей поддержки мы бы не могли достичь такой цели, к которой мы все идем. И я никогда не видела такого человека, который бы так фанател от своего дела. Это человек, не знаю, с каким сердцем, искренне любящий свое дело. Ӕвзонг кафджытӕ радзырдтой, куыд бирӕ уарзынц национ кӕфтытӕ ӕххӕст кӕнын, уыдонӕй бирӕтӕ бӕллынц зындгонд кафджытӕ суӕвынмӕ. Ныр та ансамбль Ирон-ы хъӕуы бирӕ кусын ӕмӕ ног номыртӕ бацӕттӕ кӕнын. Нӕ зӕрдӕ дӕр цы зӕгъы стыр аивадон ӕнтыстытӕм. Диана Леонидовна нын алы бон дӕр иунӕг уӕдис репетициятӕ ӕмӕ иунӕг концертмӕ тынг дзӕбӕх цӕттӕ кодта. Я хочу поблагодарить мою учительницу. Она очень добрая, хорошая. Диана Леонидовна, я хочу поздравить вас. Спасибо вам за то, что вы нас учили. Будете учить дальше. Ацы концерт мӕм фӕзынд тынг мӕ зӕрдӕмӕ. Четкъуты Регина, Цоциты Марианна, Багаты Азиз, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хуры боныгъӕд бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 13. Къуайса хуры боныгъӕд бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 14. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.